ДӀадешахь дех цу асхьабийн дахарш. Муха хилла церан дахарш цу элчанца, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам? Муха хилла церан дахарш цу элчан тӀаьхьабазарехь, цо бохург лардарехь, цо ма де бохург Ӏаддитарехь, и дукха везарехь, цунах тарбаларехь? Тахана бусулба нах мел генахь бу, даханчу дарсехь вай ма-дийццара, цу элчанах тарбаларехь. И суннат ду я ваджиб ду, олий хаттар дича, давис хьо хьайн хаттар царна Ӏумар-Хаттабан хьалха хӀотто олий. Давис хьо цу хьайн хаттар царна цхьа муьлхха асхьабан хьалха хӀотто олий, хьол тӀе воккхуш. Хаттар хуьлу-кх хьуна. Сих-сиха дуккхангара хезаш дерг. И хӀун дан деш ду? Ваджиб далахь, хьала ваха ца дича ца волу ша аьлла, дӀахьожур волуш дийр ду бохург дац иза. Суннат далахь, ма дац, суннат ца дичи мегаш дерг ду аьлла, дуьтур долуш. Асхьабаш иштта ца леллера. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хиъна Ӏаш ву, гӀу чу ши ког тӀе хецна. Хьан вогӀу Абу-Бакар, пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьтту агӀо, пайхамар ма-айббара шен коч хьала а ойбий, цо санна шен ши ког чу хоьций, и санна охьахуу. Хьан вогӀу Ӏумар, аьрру агӀо иштта охьахуу. Хьан вогӀу Ӏусман, аьтту дуьхьал иштта охьахуу. Хьан ойла е, цхьаъ вац уьш. Верриге ву-кх иштта. А хӀунда ваджиб дара иза? Сунната а ма дацара. Ваджиб стенна дуьйцу ахь? Сунната а дацара. А хӀунда? Везар дара иза. Везар дара иза. Шена везачун адам иштта тӀаьхьа хӀутту, иштта тӀаьхьа дозу. Оцу кепара дара церан и элча везар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Хьуна тахана керста нах ма-беззара, цундела ахь муха юху цара еттӀаг йоьхуш, еттӀа хеча юхуш, Ӏуьргдаьллаг йоьхуш, Ӏуьргдаьлла хеча юхуш, цара тӀелеттаг йоьхуш, зудчо тӀелеттаг юхуш, цара дӀаяьккхича тӀера дӀайоккхуш, цара ирх марс хьаькхча марс ирх хьокхуш, цара маж яцйича маж яцйош, цара хечи ког бах бича еха хечи лелош, цара хечи ког хӀинца бац ма бинехь, хӀинца боцу хечи йолу ког лело мегаш. ХӀинца цхьа 10 шо хьалха боцу хечи ког лелийча, эхь дара. Мачи тӀогӀал кхоссалуш, туфлин тӀогӀал кхиссалуш хечи ког бина муха вер ву нахана юкъара? Эхь дара. А хӀинца эхь дац. Ойла йо аша. И элчано дина аьлла дан эхь дара иза. Тахана керста наха дича хӀинца эхь дац. Керста наха тахана моде даьккхича хӀинца эхь дац и дан. ХӀинца верриге керстанаш бу хӀинца и суннат лелош. ТӀаккха эхь дац иза. Эхь цу тайпа болу бусулба нах хилар ду-кх. Кхин доккха хуьлийла доцуш. Асхьабаш бацара иштта. Ӏумар-Хаттаб кӀант Ӏабдулла, пайхамар Мадинатехула шен эмкал тӀе а хуий, цхьана урамехула чу воьдуш, вукху хьанаш ара волуш, вукху хьанаш дӀавоьдуш, вукху хьанаш схьавогӀуш. Лела-кх. Ахь хӀун леладо, Ӏумар? Стенга воьдуш ву? Цхьана а воьдуш вац. Ахь хӀун леладо? ХӀокху урамашкахула лелаш ву. ХӀунда? ХӀун хилла? Мила лоьху? ХӀун яйна хьан? ХӀумма ца яйна. Элчан лар яйна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Элча кхелхинчул тӀаьхьа. ХӀара урамаш элча шен эмкал тӀехь лелла урамаш ду. Ша шен эмкал тӀехь араваьлла-кх ша. Иштта ша дӀасалелча, дуккха а дӀасалелча, элчан эмкало ког биллинче, шен эмкало ког буьллур бац техьа аьлла, сатуьйсуш дӀасалела-кх ша хӀокхуш. Ойла йой ахь цу гӀуллакх. Сурт хӀоттадалой хьоьга цу хӀуманна. Ва ваджиб дара иза. Ахь хӀун ваджиб дуьйцу? Суннат дацара. Суннат дацара и леладар. А хӀунда лелош ду и тӀаккха? Элча дукха веза цунна иштта, оццул дукха веза цунна элча. Вай дерг маттехь ду иза веза бахар. И веза бахар схьагайтахь муьлххачу хӀуманна тӀехь аьлча гайта хӀума а доцуш. Цунна тӀехь доцуш, цунах тардаларехь, цо бохург кхочушдарехь, цо ма де аьлларг Ӏаддитарехь, цхьаллиг цхьа хӀума кхочушдеш доцуша, веза бахар и мунепакъо бохург дара иза. А бакъволу везаш берш хӀорш бара, цундела уьш иштта бара. Муха бара уьш? Рузбанехь хьехам беш ву элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Нах чохь хевшина боцуш шена гича, охьаховша, цхьа дош мохь туху, охьаховша олий. Догахь маьждиг чу кхачаза схьавогӀуш кхин асхьаб ву. Охьаховша бохуш долу элчан дош шен лергашна схьахезча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цунна дика хаьа, и шега бохуш дац, и до чохь болчаьрга цо бахий. Цуьнан бала а бац. Цуьнан бала а бац арахь йолу йовхо, ша хӀинца гӀамар ченал охьахаа дезар а. Цуьнан бала а бац цигахь малхо ша воттург хилар, хьацарх ша вузург хилар, вагорг хилар. Бала а бац цуьнан. Элчано охьахаа бахча чекхдаьлла-кх, ша ма вагӀара ченал охьахуу, ша волччий кхидӀа ког ца боккхуш. Ва маьждиг чоьхьа а ца во, хӀаъ, чоьхьа а ца волу иза. Чоьхьа а ца волуш, арахь охьахуу иза. Ахь сурт хӀоттадой цуьнан? Ткъа тахана хьоьга, хӀара элчано ма де бах аьлча, ва хӀунда ца мегаш ду иза? Муха ца мегаш ду иза? ХӀара со ма ца кхета цунах, суна тамашийна хета иза, суна дуьххьара хеза иза, суна тӀаьххьара хезна ду иза, керла ваьлла моллано бохуш ду иза, хьалха дацара иза, хӀинца даьлла иза, юха хир долуш дац иза, тхан варадайша ца лелийна иза. Эзар хӀума карадо-кх хьуна. Ва элчано баххара, бала бац, ахь хӀун элча вуьйцу? И ца ала, и кхин цу хьалхара 10 000 хӀума олу-кх. ДӀавала, ахь хӀун элча вуьйцу аьлча, цхьа тамашийна хир долун дела иза. Адам и ма ду, и бохург ма ду иза. ДӀавала, ахь хӀун элча вуьйцу ду хьал. Тахана вай долуш долу хьал иштта ду. А церан иштта дацара. ДӀавало, хӀара байракх эце, де цаьрца цхьаьна гӀазот, ва ла талтафит, дӀа са ма хьежалахь, дӀавало. ДӀахьажо Ӏела. Ша дӀаволалушшехь хаттар кхоллало цунна. Ши хаттар дала хӀинца юхаверза йиш яцара цуьнан? Тахана Ӏаш волу хьуна хаьа ярий. Делахь а элчано дӀаса ма хьежа бахар, дӀаса ма хьежа бохург ду цхьа наха дуьйцур долчуьнга, эр долчуьнга, цхьа кхидолу хӀуманаш ца кегош, хьан гӀуллакх чекхдаккхалахь бохург ма дара элчане, иза хьо ма ву цунах иштта кхеташ. Иза кхин дика кхеташ ма вара цунах иштта дуй. Делахь элчано дӀаса ма хьежа, дӀаса ма хьийза бахарий, чекхдаьлла-кх иза. Ӏела, са ша ма ваххара, кхин дӀаса а ца хьевзаш, саца а соций, мохь тухий хотту элчане шен хаттар. ХӀокху гӀазотан хьокъехь, хӀинца ша арабаьккхинчу новкъа хьокъехь ду цуьнан хаттар. Хьан хӀунда ца верза? Элчано дӀаса ма верза ма бахара. Кхин асхьаб, дешин мохур цуьнан куьйгахь гой. Элчано оьгӀазвоьдий схьа а доккхий цуьнгара и охьакхуссу, хӀара хьарам дина дац олий. Цул тӀаьхьа элча дӀавахча, важа мохур схьаоьцуш вац. Тахана вай-м элча дӀа а тоьттуш оьцур дара иза. ДӀаваххалц хӀунда хьоьжур дара? ДӀавахча хьан оьцуш вац. Гонахь болу асхьабаш хьаэца хьайн мохур. Ва боккха бахам ма буй цу замангахь тахана а болу. Хьайн дӀа а доьхкина, хьайн доьзална цхьаъ оьцур ахь цунах? Хьаэца мохур, оьцур дац ша. Ва муха оьцур дац, элчано хьоьга и лело мегаш ца хилар гойтуш дина ма ду иза, хьаэца хьоьга иза, иштта боккъал дӀакхосса, и иштта дай и бохург ма дац иза аьлча. Валлахи, оьцур дац. И элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дӀакхоьссинчера ша юха хьаэцна тӀедиллина дӀагӀур ву иза, аша хӀун дуьйцу дийца? Шу лартӀахь мукъанен дуй? Элчано шегара хьа а даьккхина, дӀа ца кхоьссира иза. ХӀинца юханехь ша хьаоьцур ду иза. ДӀадолийша. Деши бен дуй иза? ДӀавоьду. И хьолада волуш дацара хьуна цуьнан хьал. Иштта цунах кураллина, и шен шорта хиларна вахана вацара хьуна и дӀа. И элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дӀакхоьссина хилча, Цо дӀакъоьссина хӀума ас схьа муха оьцур ду кхидӀа? Иштта дукха деха ду церах дерг. Уьш бара и пайхамаран асхьабаш. ТӀаккха уьш муха безар бацара хьуна, хьо бусулба хилча? Муха хир бацара хьан даг чохь церах уггаре лакхара болу меттиг? Муха хир дацара и хьан дог эккхадолуш, уьш дукха безаш? Муха хир дацара царна хьо тӀехӀуттуш, ахь цаьргара гӀо доккхуш, цу тайпа хьал хьайн нисделча, дашаца даьккхина а? Муха хир вацара хьо иштта? Цу кепара хилла болу цу асхьабашца. И вайна тӀехь долу хьакъ дара-кх цундела. Уьш ша дукха безар, цаьргара гӀо доккхуш вай хилар а.